Coba bayangin, mau berangkat kerja, tapi ada bodyguard 600 kilo tidur di belakang mobilmu. Ini dia Neil, anjing laut paling terkenal di Australia, beratnya lebih dari setengah ton. Tapi justru jadi idola warga kota. Setiap musim ganti bulu, dia suka nongol sembarangan. Kadang tiba-tiba rebahan di halaman orang, kadang santai jalan-jalan di trotoar. Bahkan pernah muncul depan pintu rumah, yang bikin ngakak. Kalau Neil lagi tidur di belakang mobilmu, itu alasan telat kerja paling sah. Bos, mobil saya ketindihan Neil. Nggak jarang, dia bikin macet, polisi coba ngusir. Neil malah ngayal. Apalagi kalau ketemu kerucut lalu lintas, langsung deh dianggap mainan favoritnya. Pokoknya warga udah terbiasa. Setiap Neil muncul, semua orang keluar buat nonton atau foto bareng. Dan begitu musim bulu selesai, Neil balik ke laut. Tapi tenang aja, tahun depan dia pasti balik lagi buat bikin heboh.